Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен, өтініш біліп жүремінге жазыласыз ба? Видеоға лайк бассаңыз, мен қатты қуанамын, әрі қатты риза болып қаламын. Лайк басты деген үміттемін, подписаться деген кнопканы басты деген үміттемін. Егер сіз Facebook-те өз данныйыңыз туралы білгіңіз келсе, бір сұрақ туындаса, онда маған емес, Facebook өзі ресми түрде жауап береді. Басамыз. 3 нүктеге кіреміз. 3 нүктеге кіргеннен кейін посмотреть быстрый настройка конфиденциальности деген бар. Кірдік. Одан кейін міне. Управление моей информацией. Міне осы жерде Facebook-ке өзіңіздің не туралы білгіңіз келсе, мысалы, Facebook болғасын Facebook. Facebook-ке басамыз. Я хочу выполнить действие со своим данным и действием. Одан кейін міне бол сосын справочный центрге кіресіздер. Для получения информации о том, как адрес справочный центрге басамыз, вот Facebook-тың өзінің ішкі браузермен ашылады міне. Тек бір жаман ол керек информация ашылу керек еді. Мына қараңыздар, так не мысалы редактировать мен іздеп отырмау керек болған, бірақ амал жоқ. Мен бірінші материал сосын бар болсалар болу керек еді, иә достар. Енді мен өз материал іздеу керекпін. Иә, в общем, өз туралы информацияңызды уайымдасаңыз, міне осы жерден барлығын білуге болады. Осы видеоның астында Facebook туралы видеолар бар. Қарап шығыңыздар.